Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi mơthưr grăp hrơi mông kơ ană ƀuôn sang Dêga. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn Bơi, mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, mơi dŏ tơngah lăn anai, mơ̆ng ta kơt ôh kiăng čuh lŏm kơ ană ƀuôn sang plơi pla tơdŏ čŏk hia, tăp năng ayŏng adơi plơi pla ta dŏ sang krư̆ mơnă. Anŭn tơlơi anai mơi hmâo tơlơi pơhing kơ tơlơi mơthưr pơkơjăp kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ lŏm ta ƀing ih tui tơña hăng ƀuah mơ̆ng bruă mă grăp hrơi mông. Anŭn met wa ah, mơi ƀuh lŏm ta hơdră ră anai lĕ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta ră anai đơ̆ng bơngăt biă mă rŭng. Yua dah ƀu thâo krăn ôh kơ bruă lŏn čar. Kăn thâo krăn lơi kơ ñu pô lơi. Yua tơlơi anŭn yơh ta rŭng lơi ta ƀuah met wa. Anŭn kơ mơi kiăng mơtă biă kơ ayŏng adơi ƀuôn sang met wa brơi ih thâo pơñen abih bang bruă. Brơi ih thâo kơ tơlơi hơdip hơget tơčăng. Anŭn bruă mă kơđi čar lĕ ta ƀuh laih kơ tơpul ƀuôn hgŭm, hlơi ƀuôn hgŭm ta anai. Ƀing met wa ayŏng adơi plơi pla ta. Ƀuôn hgŭm ƀu djơ̆ Mi Prăng ôh met wa. Ƀuôn hgŭm ră anai ayŏng adơi plơi pla ta tar ƀar mơnuih lŏn ala. Dŏ pơ anih čar tač rơngiao, dŏ mơđung, dŏ mơdah, dŏ mơit, dŏ mơthưr kơ bruă tơlơi Yuan kơpĭ kơpet, Yuan mă lŏn ala ană čar kơmar Dêga ta pô. Tơlơi anŭn ƀuôn hgŭm, yua lŏm mơnuih hĭ ka ƀu thâo krăn arăng lĕ ƀuôn hgŭm, hlơi ƀuôn hgŭm. Ñu kơ ƀu thâo krăn ôh. Ñu lĕ ƀuôn hgŭm, ñu mĭn lĕ čar Mi, ƀing Mi yơh ƀuôn hgŭm ñu lĕ. Ƀu djơ̆ ôh met wa. Mi ƀuôn hgŭm bruă čar Mi kơ Dêga ƀuôn hgŭm bruă ƀuôn sang, ƀuôn sang Dêga ta pô. Anŭn ƀuôn hgŭm lĕ ƀu djơ̆ ôh tar ƀar rĭm čô ƀing nao pơ Mi dih ñu ƀuôn hgŭm hmâo. Mơ̆ng anŭn hlơi thâo gum gôp, pô anŭn lĕ yap ƀuôn hgŭm. Mă ƀuôn hgŭm anai yơh tơlơi mơđung bruă hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi soh Yuan laih dơ̆ng kiăng mơthưr mơtlaih ană čư̆ čan čar kơmar ta dŏ lŏn čar ta pô. Laih dơ̆ng Yuan prai, Yuan tơ̆ng ngă sat, tŭ juă mơ̆ng tơlơi đaŏ, lu wơ̆t kơ lŏn ala ta pô mơsĕ mơ̆n. Hơnai lu kơ mơi kiăng ră ruai đĭ ayŏng adơi plơi pla met wa khŏm dŏ ta lĕ ta dŏ čruk lĕ dŏ lĕ lu tŭ mă bruă pơ Yuan. Ta pô ta ƀu mă brơi mă pơ kơ arăng. Yua tơlơi anŭn yơh, ană ƀuôn sang ta lĕ ñu thâo krăn hlơi ñu kiăng păng, hlơi ñu kiăng kơnang. Anŭn tơlơi mă bruă kơ Yuan anai thâo mă, djơ̆ mă ih anai čŏp rup hăng ñu arăng anai ih mă bruă Yuan mơ̆. Dŏ ih ƀu pơhiăp ôh. Dŏ ih pơgang pơ kơ bruă Yuan, anŭn ih mă bruă Yuan yơh. Ih ƀu pơdŏng ôh tơlơi soh Yuan ngă ih. Ih ƀu prai ôh, ih ƀu hil ôh Yuan mă lŏn ala ih. Ih anŭn lĕ jing mă bruă kơ Yuan. Yuan anŭn met wa. Anŭn ayŏng adơi ta pơmĭn ƀuh ƀing ñu anai lĕ ƀing dŏ pơ Mi dih čŏp rup Yuan mă bruă Yuan mơ̆. Pơ ƀing ta dŏ kret ta ƀu pơdah đĭ tơlơi soh Yuan, lĕ arăng dŏ gah Yuan, hiư̆m pă hiư̆m tơlơi jing. Pô ƀai grăp hrơi mông đung đĭ, pô ƀai dah tơlơi soh Yuan, hil kơ Yuan pô anŭn lĕ, ñu ƀu djơ̆ mă bruă kơ Yuan ôh. Anŭn lŏm ta kơ tơlơi ră ruai ayŏng adơi plơi pla ta lĕ ta ƀu thâo krăn ôh kơ bruă lŏn čar ngă brơi kơ lĕ. Tăp năng lĕ ƀuh kâo anai tha lĕ kâo kiăng ngă, kâo brơi kâo ngă brơi kơ ană biă kâo. Ngă pơ ană čô kâo yua. Tơlơi anŭn ñu pơhiăp anŭn ƀu hmâo phara ôh pơtah tai pran jua kơ ñu pô. Tơpul ta tơnă soi mơ̆n ƀă, ñu ta tơnă brơi kơ ană ta kiăng huă, ta ƀu kiăng huă hă. Bruă kơđi čar hmâo phara ôh. Mơ̆ ta ngă lĕ ta pô khŏm kiăng yơh. Khŏm ta pô yua, khŏm ta pô truh, khŏm ta pô yơh tơlơi rơngai. Ta čang. Ƀu djơ̆ ôh ta krŭ, ta krŭ brơi kơ arăng, ană soi brơi kơ arăng mơ̆, ană soi brơi ană biă, ană čô ta ƀơ̆ng mơ̆. Ƀu ih ană ƀu ñu kơtŭ yua ih, ih tơnă anŭn lĕ, ih puih anŭn lĕ. Mơ̆ng ih puih lĕ ih khŏm hmâo ƀơ̆ng yơh. Ih pla kơtor, ih khŏm ƀơ̆ng kơtor. Anŭn yơh. Ƀu djơ̆ ih pla kơtor, ih čang ôh kiăng ih pla, ih lui rah, ih kơ yơh brơi ană biă ih ƀơ̆ng. Hiư̆m pă ñu hmâo ƀơ̆ng mơ̆ kơ. Tơdah ih hmâo pơgeh phŭn ôh. Tơdah ih hmâo plĕ phŭn, tơdah ih hmâo čê krŏk ôh, hiư̆m pă ih hmâo ƀơ̆ng mơ̆ kơtor anŭn. Ƀu hmâo ôh. Yua anŭn anai tơlơi anai abih bang bruă hơdră kơ mơi mơđung. Pơkơjăp brơi ană ƀuôn sang Dêga brơi ta thâo čang mă. Laih dơ̆ng bruă anai lĕ ƀôdah sa hrơi, ƀôdah sa mông, ƀôdah sa mơnit ôh. Bruă anai nao, tơ ñu laih bruă jing, ƀôdah kơñ hă, ƀôdah mơgi. Ƀôdah thŭn dơi hă, ƀôdah thŭn năp. Ñu jing. Ƀu hmâo pô hlơi lĕ pơkơtao. Tơlơi jing anai lĕ arăng kơ tơlơi mă bruă, arăng či brơi kơ tơlơi geh găl. Hlơi brơi kơ ta anai pô phat kơđi. Tơlơi čun. Hlơi kiăng anai pô kiăng kri khua ta pô, ană ƀuôn sang ta pô kiăng. Ƀu djơ̆ Mi ôh ñu kiăng pơkơta ayŏng adơi ah. Plơi pla. Ƀu djơ̆ Prăng ôh ñu kiăng pơkơta. Ta pô kiăng kơ ta pô. Pơ tơlơi ruah khua pô dih ƀôdah pô anai ană ƀôn sang ñu ƀuh. Pô hlơi djă bruă. Pô hlơi mă bruă kơ pô, pô hlơi mă bruă kơ arăng, ană ƀôn sang ta ñu thâo. Tui kơ mơi mơi ƀuh mơ̆n ƀă. Ƀu djơ̆ ôh pô dih lah ñu rơgơi lah, ñu đại học lah, pô dih lah ñu bác sĩ lah, pô dih lah ñu tiến sĩ lah. Ƀu kiăng kơ ñu mơ̆. Khă dah ñu đại học tơ mơ̆, khă dah ñu tiến sĩ tơ mơ̆, ñu ƀu hmâo mă bruă ană ƀôn sang sĭ thâo ñu yap ñu khua ta ih pô yang ƀôn sang. Ta ƀu thâo yap ñu khua ôh. Pô hlơi tui duah, pô hlơi tui hluh kơ ană ƀôn sang. Pô hlơi tui mơdah đĭ tơlơi arăng ngă sat, laih anŭn ayŏng adơi plơi pla anŭn ur krao pơ čar Mi dih. Ƀing tơlơi mơdah hrăm ar. Ƀing quốc hội Mi lĕ ƀing pô phat kơđi kiăng tlaih, pô anŭn gơ̆ arăng yap thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Hơnai kơ mơi ƀuh lu mơnuih rơgơi, lu mơnuih thâo Mi, lu mơnuih thâo Prăng, lu mơnuih thâo Yuan, lu mơnuih thâo lă ră mơar. Samơ̆ mă bruă lĕ ƀiă mơnuih đôč. Či ƀai ƀiă mơnuih yua ñu kơtră mơ̆ng tơlơi prăk mơ̆n wa. Ñu gum gôp prăk lĕ ñu huĭ arăng ƀơ̆ng. Či ƀai ta huĭ, ta ƀuh mơ̆n ñu huĭ arăng ƀơ̆ng ñu đing. Tơlơi ñu đing anŭn lĕ hiư̆m pă, ñu mơ̆ng pran jua ñu ƀu hmâo Ơi Adai ôh. Tơdah ñu hmâo Ơi Adai, ñu hmâo đing ôh bruă kơ ñu gum gôp anŭn. Ñu mơyơr, ñu gum gôp pơtơpul mă bruă dăng kơ ñu. Lăm sa tơlơi hâo hơbĭt črê tơlơi čruk lian hơwăt tăm hiư̆m pă ñu rŭng, ñu lui tăm ñu. Tơ mơ̆ng rơnŭk wia mơ̆ thâo dŏ hơdip đưm đă ră hlâo ih ƀuh mơ̆. Ta thâo, rĭm čô ta ƀuh, kơ tơlơi hơdip arăng đăng, arăng mơ̆ng Facebook, pơ anai YouTube. Anai yơh. Lăm hơwăt hơčô anai yơh ƀơ̆ng hĭ prăk, lĕ mă kơ Mi gơ̆ ƀơ̆ng prăk hơwăt anai yơh. Ñu tŏ mơnơ̆ng pơ anai tăm rŭng gŭt gum gôp prăk tŏ tah. Ih ƀuh yơh. Pơ gum gôp prăk kar kaĭ mơ̆n, pô črông sai bruă ñu mă bruă ka ƀu găl ôh kơnơ̆ng hơčô yơh. Djă adeh ñu pô mơ̆, tŭ ih sang ñu pô mơ̆, pla kơtor ñu pô mơ̆. Ih ƀuh yơh. Jing thơ kĭ thơ kui ƀing ñu hmâo jing. Yua anŭn ƀôn sang ta lĕ ñu đing yơh. Yua anŭn ƀôn sang. Pơ ƀing gum gôp ñu pă ñu huĭ kơ ƀơ̆ng. Yua ñu thâo mơ̆ tơlơi đaŏ ôh ñu mơ̆ng tơlơi mĭn ñu. Ñu lĕ ƀuh kơ nŏp gum tŭ yua, kơ arăng ƀơ̆ng. Tơdah ta hmâo tơlơi đaŏ, ƀôdah hmâo tơlơi kơnang, ta hmâo ư ka tah ñu ƀơ̆ng. Hrơi anai ñu ƀơ̆ng, pơ hrơi mơgi, hrơi ki ñu ƀơ̆ng, pơ hrơi kơdih, hrơi kơdih. Tơlơi ta gum gôp, gum gôp ñu bruă ñu ƀơ̆ng, ñu ƀu khŏng sang ƀơ̆ng. Hrơi ñu dưi ƀơ̆ng, pơdua hrơi ñu dưi ƀơ̆ng mơ̆. Ñu dưi ƀơ̆ng ôh, ñu mơ̆ sang. Anŭn tơlơi mơnuih ta lĕ ta ƀuh laih, tơlơi đing. Laih dơ̆ng tơlơi pơnač tơdruă. Mă tơlơi anŭn yơh, ta pơrŭng ta pô, wơ̆t sang anŏ ta pô mơ̆n. Anŭn kơ mơi mơtă mơtăn ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Dơi wĕ kơ tơlơi keh koh dơ̆ng tơdruă. Lăng wĕ kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta pô. Ta ngă wĕ kơ ta pô, anăm ngă brơi kơ arăng. Hlơi arăng ră anai, ta lĕ ta ngă brơi kơ ană ta pô, ană ta yơh kiăng ƀơ̆ng. Ta anai tha kơ kiăng ngă ƀu djơ̆. Ih tha, ih thâo huă soi mơ̆, ih tha, ih thâo dŏ hyu mơ̆. Ih ngă ih pô, ƀơ̆ng ih pô, čang ih pô, bruă ih pô, ih pô sang. Tơ kơ mơ̆ ruă ruai kơ lĕ, lĕ kơ tơlơi ta pla kơtor. Ta pla ta pô yơh, jik ta pô, prai phŭn ta pô mơ̆. Tơ ñu prong hiư̆m pă. Ƀơ̆ng ta pô mơ̆ yang ƀôn sang. Anŭn tơlơi tum klôm kơ ră ruai mơthưr kơ ană čar kơmar ta lĕ anai ƀing ih mrô sa. Kiăng tơ ih hmâo pran jua, tơlơi thâo hluh pơmĭn lu. Hăng tơlơi khăp kơ ană biă ih pô. Tơlơi khăp ih pô anai, ƀu djơ̆ ih mă brơi kơ arăng kơ ñu, ih mă ih pô hlâo. Hlâo tơlơi khăp mơnuih rơgah ta khăp ta pô hlâo. Yua hơget kơ mơi kiăng ră ruai mơtă mơtăn mơthưr kơ ană tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Hă dah ană ta pô tơ mơ̆. Ană ih pô thâo ih khăp ih pô, mrô sa ih khăp ih pô. Či pă hiư̆m pă ih khăp ih pô lĕ. Ih khăp ih pô, ih dŏ hyu, ih dŏ đon, čut ao, čut jăp yơh. Anŭn kah ih dưi pơhrup kơ ană ih dơ̆ng. Ƀu hmâo mơnuih ƀu hlơi ôh, hơdip lŏn ala anai, kâo khăp, kâo kơ ană kâo lah. Pơtrŏ pơđon ană ñu, čut sum ao ană ñu, pô ñu rơbat tơ soh, hmâo, hmâo, hmâo. Ñu hlâo ñu kơbiă hyu mơ̆ng sang hiư̆m pă ñu rah ƀŭk ñu hlâo. Lăng lă king ñu hlâo anai yơh. Anŭn kah ană ñu dơ̆ng ñu pui, kơ ană ñu mơsĕ mơ̆n. Anŭn arăng yap hlâo abih bang bruă ih khăp kơ ih pô hlâo. Anŭn kah ih khăp ană biă ih. Anŭn kah ih dưi khăp mơnuih rơgah mơkăn. Bruă kơđi čar kar kaĭ mơ̆n. Ră anai. Ih khŏm ngă ih pô hlâo. Jing lĕ ih anŭn hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn yơh ih jao kơ ană ih. Mơkra pơwih kơ ană ih. Ta pla pơdai pơdai kơtor, ƀu hmâo pha ria lĕ mơ̆ yơh ƀôn sang. Anŭn mơguah pơƀap, tlam pơƀap mơi mơđung mơthưr kơ pơkơjăp kơ ayŏng adơi ƀôn sang brơi ta thâo ƀuh pơñen klă kơ tơlơi hơdip kơ ta ră anai. Ta hơdip ƀu djơ̆ kơ arăng, ta hơdip ta pô lăng. Anŭn lu ayŏng adơi plơi pla ta đuaĭ, đuaĭ pơ Mi bang kơ Mi, đuaĭ Prăng bang kơ Prăng, dŏ Yuan bang kơ Yuan. Pơ ñu pô ñu ƀu bang ôh, hiư̆m pă tơlơi dưi lĕ. Mrô sa ta khŏm bang ta pô hlâo ngă ta pô. Tơ ta ƀu dưi ƀu kơjăp ta ƀu anăm ta mơ̆ng anŭn ta bang kơ arăng. Ta bang kơ arăng anŭn, ƀu djơ̆ arăng djru ih thŭn ha blan 2 thŭn 10 thŭn. Mơ̆ng ha hrơi arăng djru ta, mơ̆ng ha thŭn arăng djru ta. Pơ abih tơlơi hơdip arăng tŭ djru mơ̆ ta, arăng mơ̆ djru ta. Tơpul ta hơdip mơ̆ng sang anŏ ană ƀiă ta kar kaĭ mĕt wa. Mơ̆ng ih kơƀah, mơ̆ng ih kơnap. Ha hrơi ană ƀiă ih djru, ha blan ha thŭn arăng djru ih. Hiư̆m pă tơ abih tơlơi hơdip ih ñu thâo djru ih mơ̆. Tơlơi ruă ih ñu djru ih mơ̆, ñu thâo djru ôh. Tơlơi ruă ih anai, tơlơi djai brŭ ih ñu thâo djru ih ôh. Ih pô, anăp ih pô. Ngă ih pô, pơkơjăp ih pô. Yua anŭn tơlơi hơdip ta lă ƀu hmâo mơ̆n ôh. Brơi ta khŏm gir kơtir, brơi ta thâo pơñen, abih bang bruă, ta hmâo rŭng sam ta tơlơi kơ ôh. Lŏn čar Đêga ta hmâo sĭt, laih dơ̆ng bruă Đêga ƀôn sang đôn gum ta hmâo tơlơi gum gôp laih, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơthưr, kiăng pơkơjăp ta pô. Ră anai lu mơnuih dŏ đing, yua anŭn yơh ta kah jing. Lu kơ iâu ƀiă kơ ruah tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n, bruă lŏn čar mơsĕ mơ̆n. Tơpul sa đai sang hră anai ƀu. Lu mơnuih anai sang hră, ƀiă mơnuih anai ngă anai. Ta ră anai hmâo phara ôh. Tơdah ră anai, lu yơh, mơnuih lĕ thâo čô lĕ đĭ čar, čô lĕ thâo khăp ƀôn sang, čô lĕ thâo kiăng. Samơ̆ tơlơi khăp ƀôn sang ƀu ƀuh ngă ôh jing. Yua anŭn hă anai ană ƀôn sang ñu kơsem lăng. Anŭn ƀôn hơgŭm ră anai, hlơi ƀôn hơgŭm ană ƀôn sang Đêga ta anŭn gum gôp. Tơlơi dưi ta lĕ, ta ƀu thâo hrơi mông ôh. Ƀôdah ki hă ƀơ kah. Ƀôdah kơdih. Yua anŭn ta dŏ čang rơmang, ta khŏm ngă, ta khŏm čang. Ta anăm wơr bĭt ôh tơlơi čang rơmang. Tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆n. Ta ƀu thâo krăn ôh, pin ta či djai. Anŭn yơh. Ta pơmĭn lĕ ƀuh kâo anai kơčăng čê kâo đaŏ anai lĕ kâo ngă mă. Kơn kâo či djai kâo ngă mă hiam. Ih ƀu thâo krăn thâo kơ ñu hă ki ih djai či thâo krăn. Ih đaŏ khŏm ngă hiam nanao. Čang čê ih dŏ hơdip anai. Tơlơi anŭn kah. Ơi Adai iâu ih mơguah hă, tlam hă, mlam hă, dah hă, ta ƀu thâo. Bruă kơ đĭ čar ôh hmâo phara lĕ mơ̆n. Anŭn yơh tơ ƀôn sang ah, mông anai kiăng čih mông tơlơi yơh lĕ, Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, khŏm đôn ƀôn sang khăp ing sem lăng. Hmâo mơnit mông dơ̆ng mơ̆ng đung, tar ƀar lŏn ala brơi thâo kơ bruă tơlơi truh, mơ̆ng anai anăp, laih dơ̆ng brơi pơkơjăp kơ pran jua yang tơ ƀôn sang, anăm rŭng lĕ đing ôh kơ bruă ta pô. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng.